Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī e tē ʻī nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te fārerei faʻahou tātou nā roto i teie mau rāveʻa haʻapurororaʻa, e i haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma nō te mea, hepetoma ʻāpī, e tuatāpaparaʻa ʻāpī atoʻa tā tātou, mau manaʻo ʻāpī, tō ʻoutou mau manaʻo hinaʻaro ʻoutou hōroʻa mai, tē vai ra tō tātou taeaʻe ʻo Māʻuna nō te fāriʻi atu ia ʻoutou. Ia ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i ʻō nei Pōrīnetia nei i te tiara, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e i te roaraʻa o te mahana, te roaraʻa o te hepetoma nō te mea, e Atua pūai tō tātou Atua aroha ʻo tē hinaʻaro faʻaʻite ia tātou i te mea maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Tupu ia tātou i te poʻipoʻi, tē vai ra tō ʻorometua Hiro, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi i roto i teie nei faʻanahoraʻa, faʻaʻore mau ā roto hoʻi i te parau nō teie nei tuatāpaparaʻa, teie nei tāuʻaraʻa parau nā tātou, i niʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō teie nei hepetoma ʻāpī, ʻia ora na tō ʻorometua tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻorometua Herehia, e aha tō ʻoe huru i tō ʻoe motu na, ʻaore i te vāhi tei reira ʻoe? Mea Māuruuru maitaʻi. Mea atoʻa, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa e te ʻoaʻoa atoʻa nei te ʻāʻau tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Mai pōpō atu, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tātou pauroa, ʻoe hoʻi ra tuahine Clarita, tō ʻorometua Hiro, te taeaʻe Māʻuna, tātou pauroa, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i te tiʻaturi nei, ʻia au e arataʻi te Atua i tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa o teie hora, i te roaraʻa atoʻa o teie hepetoma. Māuruuru, hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou nā roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e aha tā tātou e paraparau nei, i paraparau nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, e oti, e paraparau atoʻa atu ai tātou, tā tātou haʻamataraʻa o te hepetoma nō niʻa i te parau nō te parapore, e pure noa mai tātou, e piʻo mai tō tātou upoʻo. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i teie taime nō te mea, e taime fānaʻo teie nō te paraparauraʻa i niʻa i tā ʻoe ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. Haʻamaitaʻi ʻoe i te ʻorometua Hiro, ʻorometua Herehia, e tae noa atu ia Māʻuna, te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie ʻāparauraʻa, ʻia nehenehe teie parau, ʻia nehenehe ʻia ueue atoʻahia i roto i tō mātou mau ʻāʻau, faʻaferuriraʻa ia mātou tō mātou oraraʻa pae vārua, e te auraraʻa o mātou i tā ʻoe ra mau parau, e tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Arataʻi tā mātou paraparauraʻa, e tae noa atu i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, i niʻa i te mea maitaʻi, nō te haʻapiʻiraʻa ia mātou i tō mātou oraraʻa. E ani mātou i teie pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Māuruuru i tō ʻōrua haereraʻa mai, māuruuru e te Māʻuna atoʻa, māuruuru nō te mea tē fānaʻo faʻahou nei tātou i te poʻipoʻi, te ʻāparau faʻahouraʻa i te parau nā te Atua. Nē, e ani vau ia ʻōrua ʻorometua mā, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau parau i paraparauhia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei nō niʻa i te haʻamataraʻa o te ʻohipa a Ietu i tōna oraraʻa i te fenua nei, e i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, ʻua tupu te tahi mau haʻapiapiraʻa i roto pū, i roto i tāna mau hāmani maitaʻiraʻa, faʻaoraraʻa i te mau maʻi, e tae noa atu i te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, e haʻati mai ra iāna, tē ʻimi ra rātou i te rāveʻa, nō te tuʻuraʻa i te mau pāruru i tāna ʻohipa i haere i mua. E te ʻorometua Herehia, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo nō niʻa iho i teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou, te ʻohipa i tuatāpapahia i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻua tuatāpapa mai tātou, ʻua ʻāparau atoʻa mai tātou, e ʻua tāmata tātou i te taiʻo mai te puta Mareto, te pene 2, e te pene 3. I roto i teie nau pene toʻopiti, e ʻite mai tātou i te tahi mau ʻohipa, ʻōmuaraʻa o te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te fenua nei, e te mau haʻatāfifiraʻa atoʻa tāna i faʻaruru i taua taime ra. Parau paʻi ia tātou ē ʻua roaʻa ia tātou i te ʻāparauraʻa i te tahi mau tumu parau, ʻo tei riro ei mārōraʻa, ʻaore rā, te tahi mau tumu parau e riro ei haʻafifi atoʻa i te tahi pae, i roto i tō rātou feruriraʻa. E ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou teie mau ʻāʻamu, e mea nāfea atoʻa tō Ietu pāhonoraʻa i te mau tumu parau ʻo tei riro ei tumu parau, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie e paraparau, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie ʻia feruri anaʻe mai, te tahi mau tumu parau e tupu hoʻi ra te ʻaimārōraʻa, e ʻia tuatāpapa mai tātou teie Mareko te pene 2 e te pene 3. Hau atu ā i te ʻōmuaraʻa o teie pene 2, e tuatāpapa tātou te taime ʻa faʻaʻore ai Ietu i te hara a teie piriʻoi ʻo tei hōpoihia mai tōna mau tuʻāne, e parau paʻi ia tātou ē, i te taime ʻa parau ai Ietu ē, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. ʻUa riro terā taime e tumu parau ʻaimārōraʻa nō te mau Pharisea nei, nō te mau taʻata nei haʻati, nō te mau, e parau paʻi tā tātou ē, nō te mau haʻapiʻi ture, terā rā tau. ʻUa riro ei tumu parau ʻaimārōraʻa, nō te mea, e riro atoʻa te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara, te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa roa nō rātou. E nō terā rā tau, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore i te hara. E ʻia faʻaroʻo rātou ē ʻo Ietu iho teie e parau nei, tē parau nei teie reo ē tē faʻaʻore nei, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. Parau paʻi ia tātou e riro atoʻa ei faʻaʻoʻoraʻa i te Atua nō rātou i terā rā tau. I roto rā i te mau ʻāʻamu tā tātou i tuatāpapa mai, i muri mai taua ʻāʻamu ra tē vai ra terā taime ʻa maʻiti ai, ʻa piʻi ai Ietu ia Revi, ia Revi, ʻia nehenehe ʻoia e riro atoʻa ei pipi. E te taime rā ʻa tomo ai ʻo Ietu i roto i tōna ʻutuāfare nō te tāmāʻa, ʻua riro atoʻa teie, hōʻē atoʻa tumu parau e riro atoʻa ei ʻaimārōraʻa nō rātou i terā rā tau. Terā rā, i te tumu parau rahi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē hinaʻaro nei ra paʻi Ietu e faʻahoʻi tōna iho tiʻaraʻa. ʻIa nehenehe te taʻata atoʻa i terā rā tau, ʻia ʻite ʻo vai mau rā ʻōna. Teie nei ʻia faʻaʻore Ietu i te hara, tē hinaʻaro ra ʻo Ietu e parau i te mau taʻata i terā rā tau, ʻo vau iho te Tamaiti a te Atua. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe, ʻaita teie mau ʻīrava i pāpaʻi maitaʻihia i roto i te puta Mareko. ʻIa haere anaʻe rā tātou i roto i te puta Ioane te pene 1 e te ʻīrava 29, tē faʻahiti maitaʻi ra ʻo Ioane Papetito, teie te ʻārenio a te Atua, ʻoia te hara o teie nei ao. E parau paʻi ia tātou ē, haʻapāpūraʻa teie i roto i te puta Ioane, ʻia haere anaʻe mai rā tātou i roto i te puta Mareko, ʻaita paʻi teie haʻapāpūraʻa. Terā rā, tē hinaʻaro ra ʻo Ietu nā roto teie mau ʻāʻamu, e haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa, ʻo vai mau rā ʻo Ietu. E roto i te ʻāʻamu mātāmua, ʻo Ietu hoʻi te Tamaiti a te Atua, ʻo tē nehenehe iāna e faʻaʻore i te hara. ʻIa haere anaʻe mai i roto i te piti o te ʻāʻamu, te ʻāʻamu i roto i te ʻutuāfare o Revi, e parau paʻi ia tātou ē, haʻapāpū Ietu tōna tiʻaraʻa, ʻoia, ʻua haere mai au nō te faʻaora terā mau feiā maʻimaʻi, ʻua haere mai au nō te faʻaora ia rātou. E roto i te toru o te ʻāʻamu, ʻoia atoʻa te tahi tumu parau e riro ei ʻaimārōraʻa atoʻa, pēneiaʻe nō tātou atoʻa i teie mahana, te parau ia nō te mahana tāpati. Nō te mea, mea rave rahi mau taime, i rave ai Ietu te mau temeio ānei, faʻaʻoreraʻa te maʻi ānei, te mahana tāpati. ʻUa riro teie atoʻa ei tumu parau ʻaimārōraʻa nō rātou i terā rā tau. Terā rā, ʻua haʻapāpū maitaʻi mai Ietu ē, ʻo vau hoʻi te Fatu o te mahana tāpati. Le maître du sabbat. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē hinaʻaro nei paʻi Ietu i vaiiho te tahi parau i roto ia tātou ē, te faʻahoʻiraʻa iāna i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau, tiʻaraʻa mau. ʻOia hoʻi, e Atua iho, te Tamaiti teie a te Atua, ʻoia hoʻi tē nehenehe e hōpoi i te hara tō teie nei ao, ʻoia hoʻi ʻo tē nehenehe e faʻaora tō teie nei ao tāʻatoʻa. Terā riʻi te tumu parau, te tumu parau rahi tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei. Māuruuru te ʻorometua Herehia nō te reira mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe tē ʻite ra ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei ra, te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa tā Ietu i rave, ʻua riro e pariraʻa nā te mau Pharisea e pārahi mai ra i pīhaʻi iho iāna, mau Pharisea, mau pāpaʻi parau, mau feiā ʻo tē mātau i te haere i te tūnato i te mahana tāpati, e ʻua riro mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave i te faʻahaparaʻa ia Ietu e tāna mau pipi. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Hiro nō te faʻahaere atu ā tā tātou, hou tātou haere atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. E, ʻoia mau, roto i teie nei tumu parau i tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou. Parau mau, roto i te pou faʻanahoraʻa, roto i teie nei tumu parau, te parau nō te ʻaimārōraʻa, e aha te ʻaimārō ʻaimārōraʻa e ō mai i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, nō te mea mai tā rātou i tuatāpapa mai teie nei tau taʻata te mau ʻĀti Iuta, ʻua mātau rātou i te faʻanaho, parau tātou e hōʻē hiʻoraʻa, te auraroraʻa i te mahana tāpati, te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. E nō te mea hoʻi, ʻua mātau rātou i te faʻanaho, i terā rātou haʻamoriraʻa, mā te tahi faʻanahoraʻa, mea pāpū maitaʻi, e ʻia ʻore te taʻata e auraro mai tā rātou e auraro ra, i reira te fifi e tae mai ai. Nō te mea te haereraʻa mai o Ietu, e rave rahi mau tauiuiraʻa o tā Ietu i faʻatupu. E nō te reira mau tauiuiraʻa i faʻatupuhia ai, ʻua tupu te tahi fifi ʻaimārōraʻa rotopū i te mau ʻĀti Iuta, te mau taote o te ture, e ʻo Ietu iho. E tē nā ʻō ra Ietu, tei hea te mea faufaʻa roa? Teie nei mahana tāpati, ʻaore rā te fatu nō teie nei mahana tāpati, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu iho. Terā e tōna auraʻa roto i tō tātou nei oraraʻa, nehenehe atoʻa tātou ʻia faʻaau ia tātou i te anotau. ʻIa mātau tātou ʻia faʻanaho te tahi faʻanahoraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te peu e haere mai te tahi taʻata e parau ē, e ʻere mai te reira, nehenehe tātou e taui atoʻa, e fifi atoʻa tātou, e ʻaimārō atoʻa tō tātou, nō te aha? Nō te mea, ʻua mātau paʻi tātou mai te reira te huru. Mai te peu e taui noa te reira faʻanahoraʻa, e parau hoʻi tātou, ā, te reira faʻanahoraʻa tā ʻoe, e ʻere te mea maitaʻi. E ʻua rave tātou ʻia māramarama maitaʻi, nā roto i te reo farāni, parauhia paʻi terā mea principe. E aha paʻi te faʻanahoraʻa, nō, ʻia ʻite tātou ē, e aha te mea faufaʻa roa. Parau nō te faʻaturaraʻa i te mahana tāpati, te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Te mau taime, nehenehe paha tātou e parau ē, ā, mea ʻaita teie nei mau ʻĀti Iuta. E mai te peu e hiʻo tātou ia tātou i te anotau, nehenehe atoʻa paha tātou e ora, mea ʻino atu ā paha tātou i teie nei mau ʻĀti Iuta. Tē vai ra tā te Atua ture, tē nā ʻō ra tā te Atua ture, haʻamanaʻo i te mahana tāpati. ʻO tāʻu i haʻamoʻa, ʻo tāʻu i haʻamaitaʻi. Teie nei, e aha te mea e māramaramahia ra tātou i teie nei mahana? Mea nāhea tātou ʻia haʻamaitaʻi i te Atua, ʻaore rā, ʻia auraro tātou, ʻia haʻapaʻo tātou i te mahana tāpati? ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi mau rēni arataʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi. Te faufaʻaraʻa nō teie, ʻia nehenehe tātou e rave i te mea maitaʻi. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te ʻohipa tā te mau Pharisea faʻahapahapa ra. Tē nā ʻō ra, e aha ia te taʻa-ʻē-raʻa, mai te peu tē rave ra vau i te mea ʻo tāʻu e manaʻo ra mea maitaʻi, e tā ʻoutou manaʻo faʻahapa mai ra iāʻu, ʻaita, nō te mea ʻaita e haʻapaʻo ra mai tā ʻoutou e hinaʻaro ʻia haʻapaʻohia te mahana tāpati. Te mea faufaʻa nō tātou i tāpeʻa mai i teie nei haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te parau nā te Atua, nehenehe te tahi mau taime, e ravehia te tahi mau tuhaʻa ʻohipa, ʻaita paha tātou e mātau. Terā rā, tei roto noa ia tātou i te parau nā te Atua, tei roto noa ia tātou i te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati, e te reira te mea faufaʻa roa, te reira nā tātou ʻia tāpeʻa mai i teie nei poʻipoʻi. Terā paʻi te mau manaʻo nehenehe e tāpeʻa mai roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma i maʻiri nei, teie nei rā poʻipoʻi, haʻapiʻiraʻa ʻāpī ia tātou ʻia e hiʻo ʻāmui mai i te taime. Māuruuru nō te mau haʻapāpūraʻa, e ʻorometua mā, e māuruuru nō te arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, te roaraʻa o teie hepetoma. Tē ʻite ra tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. ʻUa roaʻa e faʻahaparaʻa nā te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau. E faʻaʻiteraʻa Ietu, ʻua roaʻa te pariraʻa e ʻua arataʻihia Ietu e te mana temoni. E aha paʻi tā Ietu e hinaʻaro e faʻaʻite ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama. E tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma nō niʻa i te mau parabole, mai te peu e te mau ʻohipa tā rātou, tā te mau Pharisea e ʻite ra, e mātaʻitaʻi ra, i mua i tō rātou mata e tē tupu ra, e ʻaita rātou e fāriʻi i te reira, ʻaita rātou e māramarama i te reira, e hōroʻa Ietu i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nā roto i te parauraʻa i te tahi mau parabole. E tā tātou ʻīrava nō te arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i te hepetoma, tei roto i te Mareko i te pene 4, ʻīrava 24, e tae noa atu i te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia ia rātou, e raʻi ʻoutou e faʻaroʻo mai, ʻo te fāito hoʻi tā ʻoutou e fāito atu, ʻo tā ʻoutou ā ia e noaʻa mai, e faʻarahihia mai tā ʻoutou. E tā ʻoutou, tā te faʻaroʻo ra. E te mau mea faufaʻa tē nā ʻō ra, mai te peu tē vai ra tā te hōʻē taʻata i roto i te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, tē vai ra tā te hōʻē e noaʻa mai, e hōroʻa faʻahouhia tāna, e tā te hōʻē ʻaita tāna, e tātarahia mai i te mea tē vai ra tāna. E mea tāpetepete roa te manaʻo i roto i teie arataʻiraʻa tā Ietu, terā rā tē hinaʻaro Ietu e paraparau ia tātou, faʻaʻite ia tātou, tātara i te mau mea atoʻa tāna hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou nā roto i te tahi mau parabole. E aha tō ʻoe mau manaʻo mātāmua e te ʻorometua Herehia? ʻIa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻia taiʻo na tātou te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei. Mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra, i te tahi taime e uiui atoʻa tātou, e aha paʻi te auraʻa o teie parau. Teie nei, ʻia ʻore tātou i tuatāpapa te mau ʻīrava i nā mua atu, ʻaore rā te parabole tā tātou i tuatāpapa te roaraʻa o te hepetoma, e ʻore ia tātou e māramarama te ʻīrava. Terā rā, tē hinaʻaro nei ʻo Ietu, ʻia au tā tātou i tuatāpapa mai te ʻōmuaraʻa o te tuatāpapa, E parau paʻi ia tātou ē, te fāraʻa mai o Ietu, ʻaita paʻi te taʻata. ʻAita te taʻata haʻati ai iāna, e te mau pipi atoʻa e ʻite noa aʻe ʻo vai mau rā teie, ʻo vai mau Ietu. E aha tā tātou e haʻamoʻe i te tuatāpaparaʻa mātāmua, i te piti, tē fārerei nei ʻo Ietu te tahi mau temoni. E ʻua ʻite atoʻa te mau temoni ē, ʻo vai rā teie. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻata haʻati ai Ietu, ʻaita rātou i ʻite ʻo vai rā Ietu. ʻIa tae anaʻe mai tātou i roto i te pene 4, e parau paʻi ia tātou ē, te tauiraʻa o Ietu tāna huru paraparauraʻa. Tāna huru faʻaʻiteraʻa i te tahi mau parau, parau mau, i roto i te pene 4, i roto i te Mareko te pene 4. ʻIa taiʻo anaʻe mai ra tātou teie parabole. E te auraʻa pēnei aʻe i roto i te mau mahana i mua, e māramarama ia tātou, e aha tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite, nā roto i te ʻīrava 24, e te ʻīrava 25. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou mai teie 24, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia ia rātou, e ara i tā ʻoutou i faʻaroʻo nei. ʻIa māramarama maitaʻi tātou, e aha paʻi tā tātou e faʻaroʻo nei. E aha tā tātou, e aha te mau mea tā tātou e faʻaroʻo nei haʻati ai ia tātou. ʻĪrava 24, mai te ʻīrava mātāmua haere mai te 23, tē vai ra, tē vai ra teie mau, e parau tātou te ʻāʻamu, teie parabole, ʻo tei riro ei haʻapiʻiraʻa, ei rāveʻa nō te vauvau atu te tahi mau parau, mau parau mau, nō ʻō mai te Atua ra. Terā rā, e ara tā ʻoutou e faʻaroʻo nei, e ara, e au tātou ʻia ara. E ʻia tātara atu, ʻia tātara anaʻe tātou te ʻīrava 24, 25, e au ia tātou e māramarama te parabole, e te mau ʻīrava atoʻa, te mau taʻo atoʻa tā Ietu e faʻahiti, nō te mea, mea faufaʻa roa, ʻia tātara anaʻe tātou te parabole, te parau nō te ueue huero. Te reira te tahi mau manaʻo mātāmua, e tē tiʻaturi nei au i te roaraʻa o te hepetoma, e tātara roa atu teie mau ʻīrava. Māuruuru e te ʻorometua Herehia, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo, e te ʻorometua Hiro, i teie. I roto paʻi i te parau nō teie nei taʻo, te parabole, e aha te auraʻa, te parau nō te parabole, e aha te parabole? Parabole te tahi mau ʻāʻamu, ʻo tātou e nehenehe e faʻatiʻa, ʻo tei tupu nei i roto i tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E te uiraʻa, ʻia uihia nō, i te parabole, nō te aha Ietu ʻia pāhono ana ʻoia, e rave ʻōna te tahi mau parabole. Te mau parabole, nō te faʻaʻōhieraʻa ia tātou, ʻia māramarama maitaʻi i roto i te hōʻē fifi e vai nei. E aha te manaʻo tumu roto i teie nei mau, teie nei pene parau. Roto i teie nei pene parau, roto i te Mareko i te pene 4, e pae parabole e faʻahitihia ra i ʻō nei. E, nō te aha terā mau parabole? ʻOia hoʻi, te manaʻo tumu roto i terā mau tūʻatiraʻa rotopū i teie nei mau parabole, te parau ia nā te Atua. E aha te ʻohipa e au ʻia ravehia i te parau nā te Atua. Mai te peu e parau ʻāfaro noa Ietu, eʻita te taʻata e māramarama. E au teie nei mau faʻaauraʻa nō te hōʻē ʻāʻamu ʻo tei tupu, ʻia nehenehe ia tātou ʻia māramarama, ā, terā ia te auraʻa, terā ia te haʻapiʻiraʻa o tā Ietu hinaʻaro, ʻia māramarama maitaʻi. E rave rahi mau parabole i roto i te Pīpīria, mai te peu e paraparau ʻāfaro noa hia, eʻita paʻi te taʻata e tāpeʻa ʻōhie, ʻaore haru ʻōhie mai te auraʻa nō terā haʻapiʻiraʻa ʻo tē hinaʻarohia ra ʻia hōroʻa. Nā roto rā i te faʻaʻohiparaʻa i teie nei mau ʻāʻamu, teie nei mau parabole, i reira ia te taʻata ʻo tē faʻaroʻo i teie nei parabole, nō te mea, ʻua ora mai rātou i te faʻanahoraʻa mai te huru, i reira ia rātou e māramarama ʻōhie ai te parau nō teie nei mau parabole, e hau atu ra, nō te aha Ietu e faʻaʻohipa i teie nei mau parabole, nō te mea, ʻua hinaʻaro Ietu nā te taʻata iho, roto i tōna feruriraʻa, tōna ʻimiraʻa, i reira ʻōna, ā, tē māramaramahia ra, nō te mea, nā teie nei ʻāʻamu, nā teie nei hōhoʻa, faʻahōhoʻaraʻa, i nehenehe te taʻata e māramarama ai, e aha te faufaʻaraʻa nō teie nei uiraʻa ānei, teie nei pāhonoraʻa ʻo tā Ietu e tāmata ra i te hōroʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, mea faufaʻa roa te parau nō te parabole, e ʻia māramarama mai tātou, e rave Ietu i te tahi mau ʻāʻamu roto i te oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, ʻia rave tātou i te ʻohipa, ʻia haere tātou e tāiʻa, e rave rahi mau parabole, i te parau nō te tāiʻaraʻa. Mai te tumu parau faufaʻa rahi mau ā ʻo tei nati nā parabole e pae, te parau ia nō te parau nā te Atua, te mau mea e pāpaʻihia, e aha tōna faufaʻaraʻa, e nō te aha, e aha te ʻohipa o tātou e rave, e teie nei parau. Tāpeʻa noa tātou nā tātou, ʻaore rā e ʻāfaʻihia, e hia ʻōna e topa atu ai, te mau tumu parau ia o tātou e hiʻo ʻāmui mai roto i teie nei mau parabole, roto i teie nei pene 4 a te puta a Mareko. Māuruuru nō te mau haʻamāramaramaraʻa e te ʻorometua Hiro, tē hinaʻaro nei vau e haʻamata i te taiʻo i te Mataio, Mareko i te pene 4, tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, tē paraparau tātou nō niʻa i te parabole a te taʻata ueue huero. Tē nā ʻō ra, e haʻapiʻi faʻahou atu ra ʻoia i te hiti taua roto ra, Nō te rahi o te taʻata i taʻiruru mai iāna i reira, haere atu ra ʻoia i niʻa i te poti e pārahi i tai, tē tiʻa noa ra te taʻata atoʻa i te hiti i roto ra. E parau rahi tāna i haʻapiʻi parabole mai ia rātou, nā ʻō mai ra i te haʻapiʻiraʻa mai, ʻa faʻaroʻo mai na, inaha, haere atu ra te hōʻē ueue huero, e ueue i te huero. E te ueueraʻa ra, maʻiri iho ra e tahi pae huero i te pae aratiʻa, maʻue mai ra te manu o te reva nei, pau iho ra. Maʻiri iho ra e tahi pae i te vāhi papa, ʻaita reʻa e repo ra, tupu iho ra ia i reira, i reira ra nō te mea, ʻaore i moʻe reʻa i raro i te repo. ʻIa mahanahia rā, ʻōriorio iho ra, pohe atu ra, nō te mea, ʻaore i aʻahia. Maʻiri iho ra e tahi pae i roto i te ʻaihere, tupu aʻera te ʻaihere, e apiapi iho ra, ʻaore aʻera i hotu. Maʻiri iho ra e tahi pae i te vāhi repo maitaʻi, tupu aʻera hotu iho ra, taʻi 30 i te tahi, taʻi 60 i te tahi, taʻi 100 i te tahi, i te hōʻē, e ʻua nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia ia rātou, e tariʻa tōna e faʻaroʻo ra, e faʻaroʻo ʻoia. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻata ueue huero, ʻua haere ʻōna e ueue. I roto i te tahi, i roto i te mau fenua taʻa ʻē, i te hopeʻaraʻa o tāna parabole, tē nā ʻō ra ʻōna, mai pō e tariʻa tō ʻoe, ʻa faʻaroʻo i te mea tā ʻoe i faʻatiʻa iho ra. E ʻere ānei? E tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo mātāmua e te ʻorometua herehia, nō niʻa i te parabole i taiʻohia iho ra. Tā tātou e tuatāpaparaʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Mai te peu ē ʻua paraparau mai Ietu e teie tau, mai te peu ʻaita i paraparau mai parabole, tē tō taʻa e aha te ʻohipa tāna e hinaʻaro ra e faʻaʻite. E parau paʻi tātou, terā paʻi ʻaravihi atoʻa tō Ietu, i te faʻahaʻehaʻaraʻa mai iāna, i niʻa paʻi i te māramarama o te taʻata i terā ra tau. Te parau nō te taʻata ueue huero, mea mātau maitaʻi te mau taʻata i terā ra tau. Nō te mea, terā te, e parau paʻi tātou, te hōʻē o te mau ʻohipa e ravehia ra e te taʻata i terā ra tau. Te parau atoʻa nō te tautai, mea rahi atoʻa te parabole e rave atoʻa Ietu te hōhoʻa o te tautai. Teie nei, ʻia paraparau paʻi ʻo Ietu mai teie te huru, taiʻo maitaʻi mai tātou tā tātou mau ʻīrava. E ʻere te mau taʻo e parau tātou e mau taʻo ʻaivānaʻa, e mau taʻo mea ʻōhie roa i māramarama. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou, tā tātou mai tā ʻoe i taiʻo iho nei, e au ra i te ueueraʻa, e parau paʻi tātou, e maha paʻi teie repo i mua iāna. I mua paʻi teie taʻata ueue, e maha repo, e maha repo. Teie nei topa atu ra te tahi pae roto i terā, roto i terā, e maha repo. Parau paʻi tātou, i roaʻa noa mai tātou terā hōhoʻa e maha repo taʻa ʻē, tē vai ra teie huero, e ʻoiʻoi atoʻa tātou i te nā ʻōraʻa, e paʻi, nō te aha paʻi e maha repo? E ō atoʻa mai paʻi terā mau uiraʻa i tō tātou mau feruriraʻa, nō te aha terā e maha repo? E aha te auraʻa o terā, e aha te auraʻa o terā repo, e aha te auraʻa o te huero? ʻO vai ānei terā taʻata tē ueue ra te huero? E ō roa mai terā mau feruriraʻa i tō tātou. Teie nei, nō terā tau, e taiʻo atoʻa mai tātou teie mau ʻīrava atoʻa tei roto atoʻa te Mareko te pene 4. ʻUa fātata atoʻa mai te mau pipi iāna, ā? Tē taʻa ra ia tātou, ʻāhani ʻo Ietu i paraparau noa mai terā, mea hē atoʻa tā Ietu i paraparau e poro noa mai terā. ʻAita rā, ʻua faʻahaʻehaʻa atoʻa mai ʻōna iāna, i niʻa i te tahi faito, ʻia māramarama te taʻatoʻaraʻa. Terā rā, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 10, ā, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 10. E ʻia taʻa mai ʻoia ra, ʻua ui atu ra te feiā i pīhaʻi iho i te tino 12 ra, iāna, i te auraʻa o taua parabole. Tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā ʻua ʻimi ʻo Ietu te tahi rāveʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i tāna parau, ʻaita atoʻa te taʻata i māramarama. ʻAita atoʻa te taʻata i māramarama. Tē taʻa ra ia tātou, et pourtant, mau taʻo ʻōhie roa teie, mau taʻo ʻōhie roa. Teie nei, ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te parabole, e uiui tātou, e aha paʻi ia teie huero i ueuehia. Teie huero tei ueuehia, pēneiaʻe e tuatāpapa tātou ananahi atoʻa, nō te mea e tātara tātou teie parabole ananahi. Teie nei, niʻa noa teie mau hiʻoraʻa, e parau paʻi tātou mea poto roa. E parau paʻi tātou mea poto roa te pureraʻa a Ietu i terā taime. Mea poto roa, e ʻaʻamu noa, e ʻaʻamu noa. Terā rā, i muri mai taua ʻaʻamu ra, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa hōhonu, e te tahi parau mau, tā Ietu e hinaʻaro ra faʻatae i te taʻata i terā tau, terā tau iāna e paraparau, e tātou atoʻa i teie tau, tā tātou e paraparau e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi. Māuruuru, i roto i te ʻīrava 9 tē nā ʻō ra, ʻo tē faʻaroʻo ra, ʻo tariʻa tōna e faʻaroʻo ia. Pēneiaʻe i te taime faʻatupu ai ʻōna i te mau temeio nā mua atu, tē mātaʻitaʻi ra te mau pipi, i terā rātou hinaʻaro e fāriʻi. Faʻaʻohipa ia tō rātou tariʻa e faʻaroʻo mai i te mau parabole tāʻu e parau atu nei. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu, te parabole tā Ietu e faʻatiʻa ra, hōʻē taʻata ueue huero, hōʻē. E hōʻē noa huru huero. Terā rā, e maha huru te fenua, e maha huru fenua te vāhi te reira te huero i te haʻavāraʻahia. E ʻua riro te reira mai tā ʻoe ʻorometua herehia e parau iho ra, ananahi tuatāpapa tātou i te roaraʻa o te hepetoma, e aha paʻi te huru teie mau fenua i huehia atu teie mau huero i niʻa iho. E maha huru mea fenua i topahia atu teie mau huero. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e tō ʻorometua Hiro, teie paraparau? E haere mai au i roto i te faufaʻaraʻa nō teie nei, te parau nā te Atua. Teie nei ʻevaneria tā Mareko tā tātou e tuatāpapa nei i roto i te roaraʻa nō teie nei tuatāpapa atoʻa. E faʻahitihia ra te mau parau e au te taʻata ʻia māramarama. E poro haerehia teie nei ʻevaneria te mau vāhi atoʻa. E aha te faufaʻaraʻa nō teie nei pororaʻa, nō te aha e au ʻia faʻaʻitehia? Nō te mea e au te taʻata ʻia māramarama maitaʻi te ʻohipa e tupu ra teie nei, e hau atu ra te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nei nō te taʻata. E aha? E faʻaoraraʻa. Teie nei e ui ia tātou, nāhea ia tātou ʻia faʻaorahia? ʻIte paʻi tātou nei he parau noa ē, Fatu hinaʻaro faʻaora, faʻaora mai ā. Roto i te parau nā te Atua, i reira ʻitehia ai te mau faʻanahoraʻa, te mau tītauraʻa o tā tātou e au ʻia taʻahi, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi mai terā taoʻa hōroʻa, te ora mure ʻore ia. Teie nei, i roto i teie nei ʻevaneria a Mareko, ʻia faʻahiti na he parau nō te parabole, ʻua hinaʻaro Ietu, te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, ʻia fāriʻi tātou i teie nei huero, roto i tō tātou nei mau ʻāʻau nā mua roa, i reira tātou e māramarama ai, maoti rā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ʻo vai ʻo Ietu, tāna ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻo tei tiʻaturi iāna, ʻo tei faʻaroʻo iāna. Teie nei, teie nei parau, e aha tātou i teie nei parau? Faʻaherehere noa tātou i terā parau, nō te mea ʻua māuruuru tātou, ʻoaʻoa tātou, faʻaorahia tātou nā Ietu, tīrā atu ai. ʻAita, tē nā ʻō mai ra Ietu ē, teie nei parau, ʻua faʻaauhia ʻōna i te huero. Terā tōna auraʻa, hōʻē huero, ʻite ʻoe nei hoʻi roto i hōʻē pūtē, roto i te mea vairaʻa taihaʻa. ʻAita, teie nei huero, tāna ʻohipa e au ʻia rave, e au ʻia ueuehia, nō te mea ʻia topa ʻōna tāna fā, ʻia tupu mai ʻōna i te hōʻē mahana. Teie nei, e aha ia tātou, e aha ia tātou ʻohipa? E au ia tātou e māramarama, nō te aha ia tātou e haere e ueue? Nō te mea faʻaueraʻa teie nā te Atua i tāna ra parau. Teie nei parau, ʻeita e nehenehe e tāhuna, ʻeita e nehenehe e tāpeʻa noa nā tātou, e au tātou ʻia faʻaʻite. Faʻaʻite tātou ia vai? Terā ia mau rauraʻa o te mau fenua, mau feiā, mau fenua heʻeuri, mau fenua ʻōfaʻafaʻa, mau fenua ʻua ʻite e here taratara, pauroa terā mau mea ʻua faʻaauhia ia te ʻāʻau o te taʻata. ʻO te hinaʻaro, ʻo te ʻore hinaʻaro, e au rā tātou ʻia māramarama maitaʻi, mai te peu e tamariʻi tātou nō te Atua, teie nei huero, teie nei parau, eʻita tātou e nehenehe e tāpeʻa noa nā tātou, e au ʻia haere ʻia ʻōperehia, ʻia ueuehia. E topa ʻōna te vāhi o tāna hinaʻaro e topa, e tāna topa atu, e te mea faufaʻa roa, terā ia fenua, terā ia taʻata. E aha tāna ʻohipa i mua i teie nei huero? E rave fāriʻi ānei ʻōna, mai te peu e fāriʻi ʻōna, tē vai ra te tahi ʻohipa e tupu i muri mai, e ʻua hinaʻaro Ietu ʻia māramarama maitaʻi, ʻia haere tātou ʻia ueue, tē vai ra te tahi mau vāhi e hotu mai, tē vai ra ʻaita, ʻeiaha rā tātou e haʻaparuparu i tō tātou nei mau manaʻo nō te mea, ʻua rave tātou i te mea o tā te Atua e tītau mai ra, tē nāhea mai ra, haere tātou e ueue. E aha te taime e ueue e tātou? Tē vai ra hoʻi te taime faʻataʻa tā te Atua e faʻataʻa nō te mau taʻata atoʻa, te uiraʻa rā nō tātou tātaʻitahi, ʻua hinaʻaro ānei tātou e haere e ueue? Terā te tahi uiraʻa faufaʻa rahi mau nō tātou, e aha, tē vai ra ānei te ʻohipa e tūraʻi ra ia tātou, ʻo te haere e ueue teie nei huero, teie nei parau, nō te aha tātou e haʻafāʻi e faʻaʻite? Nō te mea te tahi mau taime, nehenehe atoʻa tā manaʻo paruparu e ō mai. Hinaʻaro, hinaʻaro noa ra haere ueue, ʻeita rā e fāriʻihia mai. Haere e parau, haere e parau, e parau ʻinohia mai, ʻaore e faʻaʻinohia mai. Tēnā, nāhea, e faʻaʻite tātou te haere ueue? ʻAita, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e tāmau ā tātou, nō te mea tō tātou tiʻaraʻa te reira, e au tātou ʻia haere ueue. E topa atu hoʻi ʻōna i te hōʻē vāhi maitaʻi, e tupu mai hoʻi, mai te peu terā taʻata e fāriʻi mai, e rave ʻōna i te tahi ʻohipa, ʻeita rā tātou e nehenehe e mārō, mai te peu ʻaita hoʻi terā taʻata hinaʻaro, ʻaita atoʻa hoʻi tātou e rave, terā rā, ʻua rave tātou i tā tātou nei mau tuhaʻa ʻohipa. Māuruuru tō ʻorometua Hiro nō te mau haʻapāpūraʻa, haʻamāramaramaraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te Ruta, i te pene 8 ʻīrava 11, te haʻapāpū ra, teie te auraʻa o taua parabole nei, te huero nei, ʻoia ia te parau a te Atua. Alors, tē taʻa ra ia tātou te parau a te Atua, terā rā, e maha huru repo, ʻere ānei? Terā, e toru repo, E ʻere mea nehenehe maitaʻi, terā te repo mātāmua, e te ʻorometua Here, tē nā ʻō ra, ʻua ʻamuhia e te manu, e te piti o te repo, ʻua paʻapaʻa i te mahana, e te toru o te repo, ʻua étouffé, ʻua apiapi roa i te ʻaihere. E ʻere ānei, terā rā e tae ana i te maha o te repo, e ʻere tātou i te, e toru repo, ʻaita mea, ʻaita manuia, e te repo hopeʻa rā ʻua manuia. E ʻere ānei e te reira te huru ʻia ueuenahia, parau a te Atua i roto i te ʻāʻau o te taʻata, tei hea paʻi te huru o te ʻāʻau o te taʻata. E ʻere ānei, ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi. Mai te taʻata faʻaʻapu atoʻa, e parau paʻi tātou ē, mea maitaʻi te huero. Mea maitaʻi roa te huero, ʻia haere mai tātou i roto i te parau nō te faʻaʻapu. ʻAita rā te huero e nehenehe e tupu mai te peu ʻaita i faʻaineinehia i terā repo. Mai te peu haere noa tātou e ueue i roto i te ʻaihere, ʻeiaha tātou e moemoeā e tupu mai te meraini. ʻAita. E huahine paʻari mai au e haʻati ai au i te mau taʻata faʻaʻapu meraini. Tē vai ra hoʻi terā taime e faʻaineine rātou i te repo, tē vai ra hoʻi te taime e tāʻāpoʻo rātou i tō te vari, tē vai ra hoʻi te taime e haʻapata mai rātou terā huero, tē vai ra te tahi mau taʻahiʻaraʻa. E ʻua māramarama iāʻu, e ʻua tiʻaturi iāʻu ē terā tau, tō Ietu paraparau ra i te parabole, ʻua ʻite atoʻa te taʻata i terā ra tau ē, e au atoʻa i te repo i faʻaineinehia. Tē vai atoʻa ra te tahi ʻīrava tāʻu ʻo tei puta mai i roto i tōʻu feruriraʻa i te taime, tei roto i Torinetia 1, i te pene 3. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro te paraparau nei. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro, nāʻu hoʻi i tanu, e nā Apolo i faʻarari i te pape, nā te Atua rā e faʻatupu. Tē vai ra terā mau taʻahiʻaraʻa, tē vai ra te parau nō te tanuraʻa, tē vai ra te parau nō te pīpīraʻa, e nā te Atua rā e faʻatupu. Te parau nō te huero, mai tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti iho nei tātou, te parau ia nā te Atua. E mana tō roto teie huero. ʻIa topa ra teie huero i roto i teie nau repo toʻotoru, tē ʻite ra paʻi tātou i roto i teie te parabole, ʻaita e manuia, ʻaita paʻi e manuia. Nehenehe atoʻa tātou e tāpeʻa mai terā manaʻo ē, ʻaita atoʻa te Atua, e ʻere paʻi nā te Atua e parau, e ʻere paʻi nā terā huero e taui terā repo. Mea ʻōhie roa ia tātou e māramarama. ʻIa hue tātou te tahi huero i roto i te vāhi mea ʻaihere, ʻaore rā te tahi vāhi e papa ana, e ʻere nā terā huero e parau paʻi tātou, e ʻere nā terā repo, nā terā huero e taui terā repo. ʻIa riro mai ʻoia hoʻi hōʻē repo maitaʻi, ʻaita. E au te tahi faʻaineineraʻa. Teie nei roto rā tā tātou parabole, e toru nau repo, ʻaita e manuia. ʻAita paʻi e manuia. Tē vai ra rā terā repo hopeʻa, terā repo maitaʻi, te toparaʻa hoʻi terā huero, te aʻaraʻa, te tupuraʻa, te hotu atoʻaraʻa, te māʻa. E parau paʻi ia tātou ē, e maha nau repo, mai tā ʻoe e faʻahiti atoʻa ra, e maha teie nau ʻāʻau taʻata ʻo tei topahia atu teie huero. Teie nei rā, e roaʻa atoʻa teie haʻapiʻiraʻa i roto ia tātou, ʻaita atoʻa te Atua e faʻahepo atoʻa i te taʻata, i te fāriʻiraʻa i tāna parau, teie paʻi huero. E vaiiho hoʻi te Atua te māʻitiraʻa i roto iāʻu, i te aupururaʻa i teie huero, ʻia nehenehe teie huero ʻia tupu. ʻIa nehenehe atoʻa teie huero ʻia aʻahia, e ʻia māʻahia mai. Teie nei rā, i roto i tā tātou, mai tei faʻahitihia e Ietu i roto i tāna parabole, mea rahi roa te mau parau mau, te mau haʻapiʻiraʻa tāna hinaʻaro ra e haʻapiʻi. Nō iho nei te poʻipoʻi, mai terā e uihia ra e te ʻorometua Hiro, e ʻo tātou teie mahana. Nehenehe ānei tātou haere e ueue? E au ia tātou i haere ueue, e au iāʻu i haere ueue, e au iāʻu i haere ueue, nō te mea teie huero te parau nā te Atua. Mai te peu ra e tāpeʻa noa vau teie huero nāʻu, e ʻere vau te pipi maitaʻi, tē nā ʻō atoʻa ra Ietu, on n'est pas de bons, de fidèles serviteurs. Nā, e au ra iāʻu ʻia haere ueue. Terā rā, mai te peu ē, e ʻāpeʻehia te faʻanahoraʻa tā Pauro i ʻāpeʻe, terā paʻi parau tā Pauro ē nāʻu i tanu, nā Apolo i pīpī, nā te Atua rā e faʻatupu. Mai te peu ʻāpeʻe maitaʻi tātou terā mau repo, terā mau huero tā tātou i ueue iho nei, tē tiʻaturi nei au nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tupu mai hoʻi terā mau huero. E aʻahia, e ʻo tēnā e tupu mai te hotu, e hotu mai, ā? Māuruuru i te ʻorometua Herehia, te hōʻē o te manaʻo faufaʻa atoʻa ʻia tāpeʻahia mai, mai tā ʻoe e parau atoʻa, mai tā ʻōrua ʻorometua ʻo Hiro e parau ra, e haere, e haere. Te haʻamataraʻa tā tātou parabole, tē nā ʻō ra, un homme sortit. ʻUa haere atu ra terā taʻata i rāpae, nō te haere ueue. E ʻere ānei ʻo tā tātou ïa te hōʻē mau parau atoʻa i teie mau mahana, j'irai, e parau e haere tātou, e au tātou i haere. E nō te parau nō te faʻafaufaʻaraʻa i teie huero e ueuehia atu, nā te repo ïa, i reira ʻōna e topa atu ai, e hōroʻa tōna faufaʻaraʻa i teie huero. E ʻere ānei, mai te peu ē, e topa teie huero i te hōʻē vāhi maitaʻi, e tupu mau hoʻi ʻōna, e hotu mai, mai terā ïa te mahae o te huero i topa atu. Nā te vāhi ʻōna i topa ai, ʻua riro mai ai te faufaʻa o teie huero. E ʻere ānei te ʻorometua Vahiro? E roto i te faʻaauraʻa nō taʻata faʻaʻapu, e parau mau, ʻite paʻi teie nei huero, mai te peu e vaiiho tātou roto i te vairaʻa huero, e ʻite ʻōna e tupu mai. E au teie nei huero ʻia ravehia mai, ʻia haere i rāpae au, ʻia ueuehia. Terā tōna auraʻa, e au i te ʻohipa ʻia ravehia. Teie nei huero, parau nā te Atua, e au tātou ʻia ʻāfaʻi, e au ʻia ueuehia. Teie nei, roto i terā uiraʻa, te parau paʻi ïa, ʻia fāriʻi anaʻe tātou. Mai te peu tē vai ra tā te tiʻaturiraʻa tātou i tō tātou Atua, tē faʻaroʻo nei tātou i te tuatāpapa nei tātou i te parau nā te Atua, te uiraʻa nō tātou, e aha paʻi te huru o terā fenua, tā paʻi i fāriʻi mai teie nei parau. Tē haʻapāpū mai te Atua roto i teie nei pene parau, te rauraʻa o teie nei fenua, terā fenua maitaʻi, terā fenua ʻōfaʻofaʻi, terā fenua ʻua rahi te ʻaihere, e teie nei, te uiraʻa nō tātou, nō te mea, te faufaʻaraʻa nō teie nei fenua maitaʻi, tē nā ʻō ra, e tupu, e noa atu, e tupu mea, e ruperupe atu ā rā ʻōna. Terā tōna auraʻa, ʻia fāriʻi tātou i te parau nā te Atua, teie nei huero, e ʻite paʻi tātou nei, e vai noa te tahi fāito noa e ʻite ai maitaʻi. E hau atu tātou i te maitaʻi, nō te mea, nā teie nei huero ʻia tupu mai ʻōna, e riro mai ʻōna, e tumu rāʻau e, e hotu atu mai ʻōna i te tahi hotu maitaʻi. Te tahi mau taime, tē vai ra te tahi mau tumu rāʻau, ʻua tupu maitaʻi, te rau mea nehenehe maitaʻi, ʻaita rā e, ʻaita paʻi māʻa. Terā tōna auraʻa, e hiʻo tātou mea ruperupe maitaʻi teie nei tumu, ʻaita rā e māʻa. Te huru atoʻa ïa o te taʻata te tahi mau taime, roto i tō tātou nei oraraʻa, mea hōhoʻa rā paʻi au, mea nehenehe, ʻaita rā e māʻa roto i te faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia hōroʻa ana tātou i te parau nā te Atua. Mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama maitaʻi tō tātou tiʻaraʻa, tē vai ra teie nei huero, tē vai ra te parau nā te Atua, e aha te ʻohipa tāʻu e rave nei e teie nei parau nā te Atua. Tē vai ra ānei terā ʻoaʻoaraʻa, terā ʻanaʻanataeraʻa tō tātou e haere, e ʻōpere, haere e ueue, nō te mea, e faʻaueraʻa te reira nō ʻō mai tō tātou Atua ra, ʻua riro teie nei parau ei ʻohipa rahi ana tō, e rohirohi ana tātou, nō te mea, ʻaita tātou hinaʻaro haere rāpae, nō te mea, mea pūai te ua, pūai te mahana, e pūai te mataʻi, faʻaea noa tātou i ʻō nei, ʻaita paʻi ia tātou e faʻaʻohipa rahi, terā atoʻa te tahi uiraʻa atoʻa nō tātou, nō te faʻaferuriraʻa, e aha tō tātou manaʻo i niʻa i teie nei parabole. Nō te mea, teie nei ʻohipa, e au ʻia ravehia, e au ʻia faʻaotihia, nō te aha? ʻŌpuaraʻa tā te Atua, ʻua ʻōpua mai nei ʻōna, e au teie nei ʻohipa ʻia faʻaotihia, e nā tātou e turu atu ai tō tātou Atua, nō te faʻaoti atu i teie nei ʻohipa o tāna i haʻamata mai, ʻo tāna atoʻa hinaʻaro ʻia nehenehe tātou atoʻa e rave. Mai te peu, eʻita tātou e ueue, eʻita teie nei mau huero e tupu mai, e au te tahi ʻohipa ʻia ravehia, e rave tātou i tātou, e rave atoʻa te Atua i tāna tuhaʻa, e rave atoʻa te Vārua Maitaʻi i tāna iho tuhaʻa. Māuruuru tō ʻorometua Hiro nō te reira mau haʻapāpūraʻa. E tē nā ʻō ra paʻi ē, te toparaʻa te huero mātāmua, te huero mātāmua, i te pae purōmu. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ē, i te pae purōmu ra, mea rahi te mau taʻata e haere nā reira, te mau pereʻoʻo e tere nā reira, e roaʻa ʻoiʻoi noa. E roaʻa ʻoiʻoi noa, hema ʻoiʻoi noa te mau manaʻo. E tē vai ra, i roto i te pae, i roto i te vāhi ʻōfaʻofaʻi, ʻeita e roaʻa e tupu. Te aha te huru o tō tātou ʻāʻau? E te ʻorometua Hiro, e aha te huru o tō tātou ʻāʻau, ʻia topa anaʻe mai te parau a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau? Vaiiho noa ānei tātou i te manu ʻia ʻamu i te reira parau, ʻaore rā vaiiho ānei tātou i te ʻōfaʻofaʻi ʻia haʻapiapi i te reira parau i tō tātou ʻāʻau, ʻaore rā e vaiiho ānei tātou i te mahana nō te tūtuʻiraʻa e haʻamoʻe roa atu tēnā parau? ʻOia, māuruuru maitaʻi. E rahi mau uiraʻa. ʻIa taiʻo na tātou i teie mau ʻīrava, e roaʻa atoʻa mai paʻi tātou i terā manaʻo ē, tē vai ra paʻi te tahi hoʻo, ʻia hinaʻaro na tātou i te peʻe i te Atua. E ʻere paʻi terā mea ʻua fāriʻi vau te parau nā te Atua, ʻati rā. ʻAita, tē vai ra te tahi mau ʻohipa e au iāʻu ʻia haʻapae, ʻia nehenehe paʻi terā huero ʻia ʻaʻahia i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻaʻahia paʻi i roto i teie repo, ʻia tupu, e ʻia hotu atu ā. Teie nei, i te toparaʻa i te huero i te vāhi purōmu, e parau paʻi tātou e vāhi teie e hahaere-noa-hia ra e te taʻata, tē vai ra te tahi e vāhi atoʻa te reira e haere noa mai te manu e rave e ʻamu te mau huero. Nō te aha, nō te mea ʻia hahaere te taʻata, ʻua paʻarihia te repo. ʻUa paʻarihia te repo, ʻaita te huero e nehenehe e tomo atu i roto i te repo. Terā tōna auraʻa, tē vai ra te tahi mau taime e topa mai, e faʻaroʻo tātou. Nō te reira ʻua faʻahiti e roto i tā tātou ʻīrava tumu, tā tātou ʻīrava arataʻi tā tātou paraparauraʻa i te hepetoma. Mea nāfea paʻi tātou te faʻaroʻoraʻa i te parau nā te Atua. Mea nāfea. E mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, i te ʻōmuaraʻa o te parabole, tē nā ʻō ra Ietu, ʻa faʻaroʻo maitaʻi na. E te hopeʻaraʻa o teie parabole, e tariʻa tōna ra e faʻaroʻo, ʻa faʻaroʻo mai te parau nō te parabole. Tē taʻa ra tātou, i te hea faito o te faʻaroʻoraʻa i te parabole. Mai te peu faʻaroʻo māmā noa mai vau. ʻĀ, ʻē, ʻē, ʻē. Te uiraʻa, e tupu rānei terā huero. ʻAita tātou i ʻite, nō te mea, mai te peu e faʻaroʻo māmā noa vau, mā te ʻore e tūtonu, mā te ʻore e hinaʻaro mau teie huero ʻia tupu i roto i tōʻu oraraʻa, i tōʻu ʻāʻau, e parau e vau ē, e riro ia vau mai teie repo mātāmua. E haere noa mai te manu, e ʻamu, ʻua faʻaroʻo hoʻi ia tātou, ʻātīrā, hōʻē noa ʻohipa tātou teie nei e haʻatupu nei, e rave hē mātou. Teie nei, haere na mai tātou i roto i te piti o te repo. ʻIa taiʻo na mai tātou, ʻua tupu mai teie huero. E parau paʻi tātou, ā, e chance ia tō teie huero tō teie repo. Terā rā, ʻua riro atoʻa te ʻohipa tō teie nei ao, te ʻohipa nei a Tātani, te ʻohipa nei tā te tiataporo e rave nei i roto i tōʻu oraraʻa, tei riro e tūpohe atu teie parau nā te Atua i ō mai i roto i tōʻu oraraʻa. Teie nei, mai tāʻu e faʻahiti iho nei ʻāraʻuaʻe nei, ʻaita paʻi te Atua e faʻahepo ia ʻoe i te fāriʻiraʻa ʻia tupu. E parau ai tātou, mai tei faʻahitihia, tē vai ra paʻi te tahi hoʻo, il y a un prix au discipulat. Tē vai ra paʻi te tahi hoʻo, ʻia nehenehe, ʻia hinaʻaro tātou i te peʻe ia Ietu. ʻIa nehenehe tātou e fāriʻi ia Ietu. Tē vai ra hōʻē hoʻo. E au iāʻu ʻia vaiiho pauroa terā mau mea, ʻia nehenehe terā huero ʻia tupu, ʻia nehenehe terā huero ʻia aʻahia, ʻia nehenehe atoʻa terā huero ʻia hotu mai. Teie nei, i roto te piti o te repo, e te toru o te repo, tē tiʻaturi nei ʻua tupu mai te huero. Ā, e fea ia taime tōʻu tanuraʻa te salade, ʻua tupu mai te huero, ʻaita rā e hōroʻa mai te salade, mea ʻōroaroa noa e haere atu. E uiui atoʻa vau te tahi uiraʻa, mea nāfea paʻi ia te ʻohipa, tē vai ra ia te tahi ʻohipa, ʻaita i tano maitaʻi. Teie nei, ʻia hoʻi na mai tātou i roto i te parabole, tē vai ra ia te tahi ʻohipa, ʻaita i tano maitaʻi ra, ʻia au te hinaʻaro o te Atua, ʻia au te hinaʻaro o Ietu. Teie nei, ʻia paraparau Ietu, paraparau parabole Ietu, nō tātou i te tau nō te taiʻo te parabole, mea māramarama maitaʻi. E hau atu ā, mai te peu ʻaita te Atua e hōroʻa, ʻaita Ietu hōroʻa te tātararaʻa o teie parabole. Manaʻo na au te tau e pae anu atoʻa tātou teie mau parabole. Nō te aha? Nō te mea, mea rahi roa te mau ʻānoʻinoʻiraʻa, mea rahi roa atoʻa te mau manaʻo e faʻaōhia mai ra te tiaporo, ʻia ʻore tātou ʻia fāriʻi mai te parau. ʻIa ʻore paʻi ia te huero ʻia tupu i roto i teie repo. Te uiraʻa ra tāʻu e hinaʻaro ra e ui iāʻu iho nei i teie poʻipoʻi. ʻIa, ʻua riro rānei vau te repo mātāmua, te piti, te toru, ʻaore rā te maha. Tē nā ʻō atoʻa ra te parau nā Ietu ē, vous les reconnaîtrez à leurs fruits, hein? Mā te hotu, mā tō rātou mau hotu, e ʻite ʻoutou ē rātou, e pipi rātou nō. Teie nei, ʻo vau iho nei, ʻua riro vau e te maha o te repo, te toru, te piti, nō tātou pauroa i te poʻipoʻi. ʻIa nehenehe rā tātou fāriʻi i teie huero, ʻia nehenehe teie huero ʻia tupu ā. Voilà. Māuruuru i te ʻorometua Herehia nō te reira mau haʻapāpūraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te repo mātāmua, mai te mea ra paʻi ē, ʻua tāuʻa ʻore tātou i terā huero i topa mai. ʻUa tāuʻa ʻore, vaiiho noa tātou i te manu ʻia ʻamu na. ʻIa te piti o te huru, te huero, tē nā ʻō ra, ʻaita paʻi tātou i pāruru, ʻia ʻore paʻi te mahana haʻapaʻapaʻa, ʻore, ʻeiaha paʻi, ʻaita tātou i pāruru i terā parau i haere mai i tō tātou ʻāʻau, i te repo o tō tātou ʻāʻau, ʻaita tātou i hōroʻa i tō tātou taime nō te pārururaʻa iāna, nō te rave maitaʻiraʻa iāna. ʻIa haere mai te toru o te repo, tē nā ʻō ra, te taeraʻa mai, mea rahi te ʻaihere e vai ra i roto i teie ʻāʻau, e ʻaita te reira i hōroʻa i te fānaʻoraʻa nō teie huero i te tupu. Terā rā, e haere mai tātou i te maha, tē vai ra hoʻi te maitaʻi e vai ra i roto. ʻO rau huru huero e vai ra i roto i te taʻata. E ʻere ānei te ʻorometua Hiro? Te huero, hōʻē noa hoʻi huero. Te auraʻa te parau nā te Atua, e ʻite ʻōna e nehenehe e taui. Te taʻata ueue, te taʻata ueue, tā te Atua e faʻaue mai i te mau taʻata. E au teie nei ʻevaneria, parau nā te Atua, teie nei parau ʻāpī, ʻia ʻāfaʻihia. ʻia fāriʻi mai te taʻata, ʻaore te taʻata e fāriʻi mai, e au rā teie nei parau ʻia ueuehia, e au teie nei mau huero ʻia ueuehia. Teie nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai atoʻa ra te mau feiā tanu māʻa, ʻua ʻite rātou, tē vai ra te tahi mau māʻa hotu, tē vai ra ʻia tanu tātou, ʻia tupu noa mai hōʻē ā faʻanahoraʻa, tē vai ra hōʻē ʻō tāne, ʻō vahine. ʻŌ tāne, ʻaita ʻōna e hōroʻa mai i te tahi māʻa i muri mai. Teie nei, e aha te ʻohipa tā te taʻata tanu māʻa e rave, ʻaita ʻōna tanu terā ʻō tāne, nō te mea e māuʻa ia tōna taime. E faʻaʻamu noa ʻōna teie nei tumu rāʻau e paʻari noa mai, ʻaita ʻōna e hōroʻa mai i te tahi māʻa noa. Teie nei, roto i te faʻanahoraʻa, roto i te haʻapiʻiraʻa o tātou, e au ʻia māramarama maitaʻi teie nei huero. ʻIa tuʻu tātou ra, ʻia hue tātou i roto i te vari maitaʻi. ʻAita tātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu ra. Nā te Atua te reira ʻohipa. Nā te Atua e haʻapata, nā te Atua e haʻatupu mai. Terā rā, tā tātou tuhaʻa, tātou ia te repo. Nā tātou ia ʻimi i te rāveʻa. Mai te peu te haʻamataraʻa mai, ʻōfaʻahoʻa riʻi. E ʻimi ia tātou i te rāveʻa, ʻia nehenehe teie nei parau nā te Atua ʻia aha? ʻIa tupu, ʻia rahi mai te tumu rāʻau, e ʻia hotu mai te mea, te māʻa i muri mai. Teie nei, tā tātou hiʻoraʻa, ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau nō teie nei parabole, ʻia ō mai te parau nā te Atua i roto i te ʻāʻau o te taʻata, eʻita terā taʻata e nehenehe e ora noa i te hōʻē oraraʻa, ʻaita tōna e tupuraʻa. Te haʻapiʻiraʻa ia o te hinaʻarohia ra ʻia māramarama mai tātou, ʻia ō te parau nā te Atua, ʻia ō mai te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻite faʻahou ā tātou i terā taʻata tahito. E tauihia tātou, e tupu tātou, e ruperupe tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te tumu i teie nei parabole i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe tātou maitaʻi ʻia māramarama maitaʻi teie nei huero, te parau nā te Atua. Nō te mea, tē vai ra tōna ʻatiraʻa, e taʻata, ʻoia hoʻi te Atua iho ʻo tē hinaʻaro ʻia ueuehia teie nei parau, ʻia faʻaʻitehia teie nei parau, ʻia porohia, ʻia faʻaarahia te mau taʻata. Te mea māramarama ra, te mea ra faufaʻa ra roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Te mau mea atoʻa, mai te peu e fāriʻi tātou i teie nei huero, teie nei parau roto i tō tātou nei oraraʻa, e tupu te tahi faito e teie nei faʻaau, nō te mea, nā te Atua e faʻatupu ra i te mea maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra ʻia nehenehe teie nei huero ʻia pata mai, ʻia nehenehe ʻia tupu mai, e ʻia hōroʻa mai te mau māʻa hotu i muri noa mai. Māuruuru nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, mau haʻapāpūraʻa e te ʻorometua Hiro. Tē ʻite ra ia tātou e aha te huru o te ʻāʻau ʻia topa anaʻe te huero i roto i te, e aha te huru teie repo. ʻUa riro ānei tātou ei mau feiā tāuʻa ʻore, ʻia topa anaʻe mai te parau a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, tāuʻa ʻore tātou, mai te, ʻaita, vaiiho noa hia te mea, te manu ʻia ʻamu i teie māʻa, teie huero faufaʻa rahi, ʻaore rā ʻua riro ānei tātou mau feiā ʻaita i pāruru, ʻaita paʻi ʻatuʻatu i te parau a te Atua i topa mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻaore rā, ʻua vaiiho ānei tātou haʻapiapi, haʻapiapi paʻi ʻia topa anaʻe mai te parau a te Atua, e haʻapiapi i tō tātou ʻāʻau, tātou ʻiriti i te ʻaihere e vai ra i niʻa iho i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou ʻāʻau. Te reira te huru o te mau ʻāʻau, huru o te mau ʻāʻau taʻata, ʻia tae anaʻe mai te parau a te Atua, ʻia tae anaʻe mai teie huero maitaʻi e ueuehia ra. E rā nei te ʻorometua Herehia. Te reira o te hōʻē o te mau, e parau paʻi tātou mau mana, pouvoir, tā te taʻata e vai nei, te parau ia nō te tiʻamāraʻa, te parau nō te māʻitiraʻa. ʻAita te Atua e nehenehe e haere mai e faʻahepo ia ʻoe, ʻaore rā e, nō te mea, te māʻitiraʻa, nāʻu e māʻiti. Tē vai ra te tahi taime i te haʻatupuraʻahia te tahi pororaʻa ʻevaneria, ʻua parauhia atu, ʻua parauhia te manaʻo i te ʻorometua tei poro nei te ʻevaneria, te vāhi, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo e ʻorometua. E māuʻa te taime i te poro te ʻevaneria, te taʻata e pāpetitohia mai te hopeʻaraʻa o tēnā pororaʻa ʻevaneria tāʻu. Tē nā ʻō ra te reo o te ʻorometua ē, tāʻu tuhaʻa i teie toru hepetoma, tāʻu tuhaʻa, te ueue ia. Tē vai ra terā mau repo ʻo tei faʻaineinehia mai, e ʻua topa atu teie mau huero, e parau paʻi tātou, e ʻua tupu mai. I te hopeʻaraʻa o teie pororaʻa ʻevaneria, 12 mau taʻata ʻo tei fāriʻi i te parau, ʻo tei hōroʻa tō rātou oraraʻa i roto parau nō te pāpetito. Fātata mai nei teie tuahine faʻahou te ʻorometua, tē nā ʻō ra tōna reo ia, ʻorometua, faʻaʻore mai ʻoe tāʻu hara. Tē nā ʻō ra te ʻorometua, tā tātou tuhaʻa, tā ʻoe tuhaʻa e tuahine, te pureraʻa ia nō teie mau huero tei ueuehia. E fea mau taʻata tei haere mai i te mau pō atoʻa, nō te faʻaroʻo i te parau, ʻua ueuehia te huero. Terā rā, te māʻitiraʻa nō roto mai ia rātou. Tē tā tātou e nehenehe e haere faʻahepo atu. E ʻua māramarama roa atoʻa te tuahine i te ʻohipa ʻo tei tupu. ʻO tei riro atoʻa, e haʻamaere atoʻa iāna, nō te mea nōna, ʻAita, e haʻamāuʻa taime, e haʻapauraʻa taime teie, nō te mea ʻaita te taʻata e pāpetito. Nō tātou, nō te rahiraʻa o te mau mero pēnei aʻe, nō reira nō tātou atoʻa, te faʻatupuraʻa i te tahi pororaʻa ʻevaneria, baptême hoʻi i muri iho. Ueue nā mua, ueue nā mua, faʻaineine nā mua teie mau repo, ʻia ineine maitaʻi, e parau tātou ē, ʻaita tātou e horo nā muri te parau nō te pāpetito, nā rātou ʻua hinaʻaro mai, hinaʻaro ʻua ineine ʻua te hōroʻa tō ʻoe oraraʻa nō te Mesia. Parau paʻi ia tātou ē, tē vai ra tā tātou tuhaʻa, mai tei faʻahitihia e te ʻorometua Hiro, rave mai teie huero, haere, ʻeiaha e pārahi noa, haere. ʻA haere, e ueue teie mau huero. Tā tātou terā tuhaʻa. Tā tātou atoʻa tuhaʻa i te faʻaineine atoʻa teie mau repo. ʻEiaha rā tātou ʻia rave i te tuhaʻa a te Atua. Nō te mea te tuhaʻa a te Atua, te faʻatupuraʻa ia terā huero. Faʻatupuraʻa ia. E parau paʻi au ē, mai te peu paʻi e ueue vau te tahi huero. E mea ʻōhie atoʻa nōʻu, i te faʻaʻoreraʻa i teie huero i te tupu. E hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa. E ueue vau teie huero, te huero te parau nā te Atua, e i roto rā i te parau faʻaʻite, mon témoignage, tāʻu e hōroʻa nei i teie taʻata, nehenehe atoʻa te reira e riro e haʻatuipohe atu terā huero tāʻu e ueue. Tē taʻa ra ia tātou. Nehenehe tātou e faʻaineine terā mau repo, terā mau repo tā tātou i taiʻo iho nei. Nehenehe atoʻa tātou e riro tātou ʻoe te tumu, ʻeiaha teie huero ʻia tupu. Tē tātou e ʻite, terā rā, tā tātou, rave mai terā huero, te parau nā te Atua, haere ueue, haere ueue, haere ueue nō te mea nā te Atua e faʻatupu. E mai te peu ē ʻua faʻaineine mai tātou, tō tātou mau hoa nei, tō tātou mau fētiʻi ānau, ʻua faʻaineine mai tātou terā mau repo, terā mau tino, terā mau vārua, tē tiʻaturi nei au, tae te mahana, tae te taime tā te Atua e maʻiti, e fāriʻi iho rātou i teie repo, e fāriʻi iho rātou i teie huero, e hōroʻa iho rātou tō rātou oraraʻa nō te Mesia. Haʻamāuruuru vau i te Atua nō te mea, nei Pōrīnetia Farāni nei, mea rahi roa te mau taʻata tei hōroʻa nei tō rātou oraraʻa i roto i te parau nō te pāpetito. Amen. Tāpati i muri mai terā tāpati. Mai te peu e ʻere ʻū nei Porapora nei, ʻū nei Raro Mataʻi nei, tē vai ra i Tahiti, tē vai nei terā mau taʻamotu, terā mau taʻamotu. Pauroa te sabbat e parau paʻi tātou ē, tē vai ra te tahi ʻōroʻa. Terā te ʻohipa i tītauhia mai ra ia tātou. ʻA rave mai terā huero, te parau nā te Atua, ʻa tiʻa, ʻa haere e ueue terā mau huero. Nō te mea, tē fātata atu ra tātou i te anotau hoʻi mai ia tō tātou Fatu. Amen. Tē nā ʻō ra tōna reo ē, le temps presse. Nous n'avons plus de temps. Il faut que nous rachetons le temps. ʻIa tātou e hoʻo faʻahou mai te taime, ā. Nō te mea ʻia au teie parau ʻia ueuehia, ʻia ueuehia. Nō te parau nō te repo, ʻaita tā tātou i reira. Nā te taʻata tātaʻitahi ia e maʻiti, ʻoia ānei, ʻaore rā ʻaita, ā? Tā tātou rā te ueue, tā tātou te ueue, ā? Māuruuru e te ʻorometua Herehia, e taiʻo ana tātou i roto i te Mareko i te pene 4, ʻīrava 8 tē nā ʻō ra, maʻiri ihora e tahi pae i te vāhi repo maitaʻi, tupu aʻera, hotu ihora. I roto i te repo maitaʻi, ʻua tupu e ʻua hotu. ʻUa vaiiho terā repo maitaʻi iāna, ʻua taua, ʻua taua i teie huero i topa atu i roto iāna, ʻua pāruru iāna i paʻapaʻa i te mahana, e ʻua rave, ʻua ʻiriti i te mau ʻaihere, ʻia ʻore ʻaita paʻi i haʻapiapi i te tupuraʻa o teie huero. E tē nā ʻō ra, i tōna tupuraʻa, hotu ihora. E ʻere ānei terā te parau nehenehe, parau ʻoaʻoa, i roto i te parau a te Atua. E ʻere ānei mau parau nō te haʻapiapiraʻa i te parau a te Atua, ʻua tae mai ra, tē vai atoʻa ra hoʻi, tē vai ra hoʻi teie repo maitaʻi, ʻo tei pāruruhia te huero, e ʻua hotu ihora. E ʻere ānei te ʻorometua Hiro? Te mea faufaʻa roa, te faʻahiahia te parau nō teie nei mau parabole, te parau hoʻi nō teie nei hiʻoraʻa nō teie nei huero. ʻIa tano tātou te huero e tupu mai ʻōna, ʻia tae nei tōna paʻariraʻa, ʻia hotu noa mai terā māʻa, e ʻia oti noa mai tōna taime, ʻia pae noa mai, e topa tōna huero, ʻia topa noa roto i te repo, e tupu faʻahou ā. E rave noa atu hiʻoraʻa ʻōhie roa nō tātou i teie nei mahana, tei ʻō nei tātou i Pōrīnetia Farāni, te fenua nō Tahiti, mau motu atoʻa i Pōrīnetia Farāni nei, nehenehe tātou parau teie nei huero, ʻua tae roa roto i te mau taʻamotu ātea, ʻua tae mai ʻō nei ʻo tātou, nō te haʻamataraʻa mai, tei hea te huero, nā te ara mai teie nei huero haereraʻa mai. E tē ʻite ra tātou, ʻua hotu i teie nei taime. Tē taʻa ra ia tātou, te mau vāhi atoʻa roto i teie nei ao, haʻamataraʻa mai e fea, 12 taeaʻe rātou, haʻamataraʻa mai. ʻĀfaʻi atu ra teie nei huero, tanu atu i ʻō, tanu atu i ʻō. I teie nei mahana, nehenehe tātou parau ē, ʻua ʻati teie nei ao i teie nei parau. Parau ia tātou ē, ʻohipa faʻahiahia tā te Atua e faʻatupu ei mea maitaʻi. ʻAita paʻi ia hōʻē taʻata haere ueue te mau vāhi atoʻa, Ueue atu ʻoe i ʻō, e ʻia hotu mai ʻoe, ʻa ueue atu, haere atu, haere atu i terā vāhi, haere atu i terā vāhi, tē ʻite ra tātou i te faʻahiahiaraʻa, te tāpura ʻohipa ʻaore te faʻanahoraʻa ʻohipa tā te Atua e faʻanaho. ʻIa nehenehe paʻi teie nei faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi ʻōna i mutu. Nō te aha teie nei faʻanahoraʻa ʻia ʻore ʻōna ʻia mutu, nō te mea, ʻohipa faufaʻa roa teie, te parau ia nō te ora mure ʻore, ʻaore rā i te pohe mure ʻore. Mai te peu, ʻaita teie nei mau huero ʻia ueuehia, eʻita hoʻi ia te mau taʻata e māramarama te ʻohipa tā te Atua e rave nei, eʻita rātou e fāriʻi i te Mesia, nō te mea, ʻaita rātou e haʻapiʻihia, ʻaita rātou e parauhia, terā te faʻanahoraʻa, terā te ʻohipa o tā Tātane e rave nei. Mai te peu ʻaita e Pīpīria, ʻaita tātou e ʻite tē vai nei ʻo Tātane, tē vai ra te tiaporo, tē vai ra tāna mau tuhaʻa ʻohipa e rave nei. Maoti rā teie nei parau i māramarama ai tātou, terā ia te faʻanahoraʻa, nō te aha tātou e māuiui, nō te aha tātou e ʻoto ai, nō te mea, nā te hara te reira e faʻatupu. Maoti rā teie nei huero, maoti rā te parau nā te Atua i māramarama ai tātou te ʻohipa o tā te ʻenemi e rave, nō te vāvāhiraʻa ia te ʻohipa o tā te Atua i ʻōpua. ʻUa hinaʻaro te Atua te tahi vāhi maitaʻi roa nō ʻĀtamu rāua ʻo Eva. ʻUa faʻaō atoʻa mai rā ʻo Tātane iāna, topa i teie nei ao roto i te hara, ʻo tātou ia e autā ra e māuiui ra e tae roa mai i teie nei mahana. Noa atu rā rā te reira mau ʻohipa o tei tupu, ʻaita te Atua i faʻaruʻe, ʻua tāmau ā ʻōna i te faʻaʻite, e au tātou i haere faʻaʻite, haere faʻaʻite atu ē, tē hoʻi mai nei au, faʻaineine mai ʻoutou nō te mea, e hoʻi mai au, nō te tiʻiraʻa ia te mau taʻata ʻo tē faʻaineine maitaʻi ia rātou. Terā. Māuruuru nō te mau haʻamāramaramaraʻa e te ʻorometua Hiro, tē ʻite ra tātou i roto i te parabole tā Ietu i faʻatiʻa, i faʻaʻite. ʻAita paʻi te huero, ʻaita paʻi te taʻata ueue huero i māʻiti i te vāhi e au tāna huero ʻia ueuehia. I te pae purōmu ānei, te vāhi ānei ʻua tupuhia te ʻaihere, te vāhi ānei hitihia i te mahana, te vāhi maitaʻi ānei, terā rā, e au teie huero ʻia ueuehia i te mau vāhi atoʻa. E nā te repo i topa atu teie huero i roto, e ʻimi i te faufaʻaraʻa o teie huero, nō terā te ʻīrava nā ʻō ai ē, tupu aʻera. Teie parau anaʻe ʻua tupu teie huero, nō te mea, ʻaita i haʻapiapihia, ʻua pīpīhia, ʻua rave maitaʻihia, ʻua tuatāpapahia, e manahia rā ʻōna ʻia hotu mai. E ʻere ānei, e te ʻorometua Herehia, mau manaʻo riʻi hopeʻa hou tātou faʻaea atu ai, hope atu i tā tātou paraparauraʻa, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, mai tā tātou i parau iho nei mai te ʻōmuaraʻa. Tē vai ra te tahi mau taʻahiraʻa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te faʻaineineraʻa ia tātou, faʻaineineraʻa i te mau repo, ā, tē vai atoʻa ra tā tātou mau tuhaʻa, tē vai ra te tuhaʻa tātou pauroa, teie poʻipoʻi, tē vai ra tā tātou tuhaʻa i roto i teie, ʻia tanu anaʻe paʻi tātou te tahi huero uī. E aha tā tātou e tīaʻi ra? Tē tīaʻi iho ā tātou ʻia ʻamu mai tā tātou terā uī, ʻaita. Mai te peu e tīaʻi noa tātou ā 20 atu matahiti, 30 atu matahiti ʻaita e uī. Ā, e tipi te haere atu nei nō te tāpū, ā? Tē taʻa ra tātou, ʻia tanu anaʻe tātou te tahi ʻohipa, ʻaore rā ʻia ʻōmua tātou. Hau atu ā, te parau nā te Atua. ʻIa ʻōmua tātou i roto i te ʻimiraʻa ʻia ora mai te tahi mau vārua taʻata nō te Mesia, ʻia tuʻu anaʻe tātou ia tātou i roto, tē vai ra te tahi mau ʻohipa i au tātou i vaiiho, tē vai ra tā tātou tuhaʻa ʻohipa i au ʻia rave, tāʻu mau tuhaʻa i au ʻia rave, tē vai ra tā tātou, tā te ʻĒtārētia ānei, tā te mau taʻata, tā te ʻutuāfare ānei, tē vai ra tā tātou. Terā rā, teie huero i au ia tātou ʻia ueue, i au ia tātou ʻia ueue. Teie huero te parau mau, te parau mau, te parau nā te Atua, e au te mau taʻata ʻia ʻite pauroa teie mau parau. Mea peʻapeʻa atoʻa nō te mea i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, fārerei atu ra vau i te tahi taureʻareʻa ʻāpī, i ʻō aʻe i te fare toa, paraparau māua. ʻAita ʻōna i faʻaroʻo aʻe nei te parau nō Ietu. E ʻere te feiā ʻāpī nōʻu nei, e ʻere nō ʻō nei iho, mea rātere mai. ʻAita rā ʻōna i faʻaroʻo atu ra te parau nō Ietu. Mea peʻapeʻa atoʻa, mea peʻapeʻa atoʻa, terā rā, ʻeiaha atoʻa tātou i maere, nō te mea nuʻu noa atu ai tātou i roto i te tau, e ʻimi atoʻa Tātane i te rāveʻa. ʻEiaha te mau taʻata e faʻaroʻo faʻahou i te parau. Hōroʻa noa atu vau te tahi ʻīrava, nō te mea mea rātere noa mai rātou. Hōroʻa noa vau te tahi ʻīrava, te tahi ʻapi, te tahi pāpī i roto i te pāpaʻihia hōʻē ʻīrava i niʻa iho, ā. Teie nei riro atoʻa te reira te tahi huero, tāʻu e tiʻaturi nei ʻo tei ueuehia, e tāʻu atoʻa e pure nei, e tae atu hōʻē mahana e rave atoʻa ʻōna teie māʻitiraʻa i te raveraʻa ia Ietu i roto i tōna oraraʻa, ā. Tē vai ra te tahi mau taʻata, pēneiaʻe e haʻatiʻa ia tātou, ʻaita rātou faʻaroʻo aʻe nei teie parau, tā tātou haereraʻa e faʻaʻite ia rātou. ʻIa hoʻi na mai Ietu, ʻaita tā tātou e roaʻa faʻahou, e tē nehenehe faʻahou e horo, te paʻi tā tātou e pariraʻa faʻahou, ʻaita. ʻUa rave tātou tā tātou tuhaʻa, e rave maitaʻi, e rave maitaʻi. Nō te mea, ʻia mātaʻitaʻi na au te tahi mau tanu, mau taʻata faʻaʻapu nō Huahine, mea rave maitaʻi te ʻohipa. E ʻere mea patahana, mea rave maitaʻi, mai te ʻōmuaraʻa, tae atu i te hopeʻa, hōʻē atoʻa ia tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto atoʻa i te uiuiraʻa i te parau nā te Atua. Māuruuru e te ʻorometua Herehia. ʻUa tae tātou i te mau miniti hopeʻa o tā tātou ʻāparauraʻa. Tē ʻite ra tātou e aha te faufaʻaraʻa o teie huero ʻia ueuehia, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaroʻo mai e faʻaferuri ia rātou. E ʻere ānei, ʻorometua Hiro, te tahi mau parau hopeʻa. E te ʻohipa faʻahiahia ʻia nehenehe tātou e haʻaparau, e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, nō te mea, nāna e faʻaʻōhie nei. Tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaʻōhieraʻa ia tātou, parau mau, e parau hoʻi tātou ē, nō te aha paʻi te Atua i teie nei e rave noa tāna, nehenehe te Atua e rave noa ʻōna anaʻe i tāna ʻohipa. Nō te mea rā ʻohipa ʻoaʻoa teie nō te haere e faʻaara, faʻatupu i te mea maitaʻi, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua ʻia nehenehe ʻia hōʻē mai e ʻo tātou, nō te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi. Nō te mea, ʻia faʻatupu tātou i te mea maitaʻi, ʻohipa ʻoaʻoa noa hoʻi rā faʻatupu tātou i te mea maitaʻi, e ʻere ānei. E ʻite paʻi te tahi faʻanahoraʻa, mea teimaha nō tātou, nō te mea ʻohipa maitaʻi tātou e rave ra, nō te tautururaʻa, nō te faʻaara i te taʻata, e rave hoʻi tātou, nō te mea, mea ʻanaʻanatae hoʻi tātou i te rave. E te vāhi ʻoaʻoa tāʻu e hinaʻaro haʻapāpū maitaʻi i tō tātou Atua, nō te faʻaʻōhieraʻa ʻōna, nō te mea, i te peu e haʻapiʻi noa ʻōna, parau noa ʻōna i te tahi mau parau, ʻaita teie nei mau ʻāʻamu, teie nei mau parabole, mea fifi roa nō tātou i te māramarama. Maoti rā, ʻua ʻite te Atua maitaʻi i te huru o te taʻata. ʻUa rave ʻōna teie nei mau ʻāʻamu nō te faʻaʻōhieraʻa ia tātou, ʻia māramarama, e nō te aha tātou e haere ai e ueue. Nō te mea, mai te peu e haere noa tātou nō te pāhonoraʻa i terā faʻaueraʻa, ʻaita tātou e māramarama maitaʻi. Mai te peu rā, e ora tātou, e faʻaroʻo tātou i terā mau parabole, terā mau ʻāʻamu, ʻaita tātou māramarama, nō te reira ʻua e haere, nō te mea, tē vai ra te manaʻo ʻanaʻanatae, nō te mea e ʻoto mai te ʻohipa, e tupu mai te ʻohipa, e taui te oraraʻa o te taʻata, nō te reira tātou e tūraʻihia ra, haere tātou e faʻaʻite, haere tātou e ueue i teie nei huero, nō te mea, ʻua māramarama maitaʻi tātou i teie nei huero, e tupu mai ʻōna i te hōʻē mahana, e ʻia tupu anaʻe mai ʻōna i te hōʻē mahana, e hotu mai ʻōna, e ʻia hotu anaʻe mai, mea nehenehe ʻia mātaʻitaʻi, e ʻere ānei, mea ʻōna ʻia mātaʻitaʻi te hōʻē faʻaʻapu, e mea hotu. E ʻia oti anaʻe mai te hoturaʻa mai, e topa faʻahou mai teie nei mau huero ʻāpī, i reira e hotu faʻahou mai ā, e hiʻo mai tātou, haʻamata ana tātou i te tanu, te hōʻē haʻari, hōʻē noa tumu haʻari. Hoʻi mai tātou i 20, 30 matahiti haere, e uru haʻari tātou. Mea nehenehe, e ʻere ānei. Mai te peu hōʻē noa haʻari, māuruuru noa tātou hōʻē, e ʻere, ʻaita e rahi te hotu, vaiiho ra tātou i te parau nā te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, i reira tātou i te rauraʻa o te mau hotu e vai nei, e hau atu ra tō tātou ʻoaʻoa nō te mea, nā te Atua e faʻatupu te reira mai i roto i tō tātou nei. Nō reira, tauturu haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, tō hoʻi te parau nō teie nei ʻāpoʻoraʻa tātou i teie nei mau faʻaueraʻa, teie nei mau parabole tā Ietu e hōroʻa mai nei, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi nō te faʻahaere atu ā tā tātou paraparauraʻa nō niʻa i te taʻata ueue huero, e aha tā Ietu tātararaʻa i niʻa i te huero, e tae noa atu i te mau repo i tupahia atu teie mau huero. Tē fārerei faʻahou ā tātou ananahi, e ʻere ānei te ʻorometua Herehia, e ani nei ʻoe ia ʻorometua Hiro, ʻia faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa nā roto i te hōʻē pure. E, nā reira, pure anaʻe i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, te Atua mana hope roa, Iehova, māuruuru maitaʻi, māuruuru nō teie nei mau parau, nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa, nō teie nei mau parabole. ʻUa riro ia ei faʻaʻōhieraʻa nō mātou i te māramaramaraʻa, nō te mea i tō mātou māramaramaraʻa, i reira mātou e rave ʻōhie i te mau faʻaueraʻa, te mau ʻohipa o tā ʻoe i tītau mai ra ia mātou i te rave. Nō reira, tauturu mai ʻoe i teie nei mau taeaʻe, teie nei mau hoa, ʻo tē faʻaroʻo noa mai nei i teie nei mau faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe teie nei mau haʻapiʻiraʻa ei hōroʻaraʻa mai i te mau manaʻo ʻāpī nō mātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia feruri maitaʻi. E aha mau ā te tuhaʻa e vai nei ia mātou i te haʻapaʻo, nō roto i te ʻohipa rahi o tā ʻoe i rave, nō te faʻaararaʻa, nō te tautururaʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite ʻo vai ʻo ʻoe, e hau atu ra ʻia māramarama maitaʻi te taʻata tātaʻitahi tāna, tā ʻoe ʻōpuaraʻa nō mātou. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, nō te tuaraʻa nō teie nei mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu e mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.